Kardom piniberta jikta piniberta thanbang nili jiten teron. Aprang si birtang ton pen cepat jir midam de aprang birtang kumpi arjikta. Nagalan kita long lelam ki pothak om phun ki pi pherang ke mai ke pha. Ral sai klem bang san fang cho phar rong thamara tum ka suro ko pachir. To war ke no parpi ke jogrong pirong rat ke sungna. Lang milie long pherang ke mai ke phapa. Birtang kumpi arjikta pen api puthar birtang ton pen cepat jir midam senang. Pini ada profile set apor ompu tipi ame thang hem pherang ke amai kaini po. Bangso pherang ke amai along long lelam ke puthak ompu tipi hin pensi ason kisung ke phalam chethan pon arjikta bangso lam puthak. Jadi pini chupai ke je lahendo longle encroachment longle aputhak laso niditum non pele heje pen niditum ko ana bostor ne niditum kes ke chida pining non ningkan kret rock sudi bom lo ningkan kret rock sudi bom pen 2016 judgment pf pen si non nidi long lelo pusi nidi ke dam lo nidi ke do hor lo non kam chiklem bom ma husi je non abang ke nili tum kote ketaman organization tum dak nili dong lagi cirap dun dulu nili dong lagi cirap dun kido ajoine si lasi nili tum ko ano ne hada kami klemi cepaduk dam cepaduk lo la non nili dong lagi cirap du aprang pen je kiase Simeon aro la tum ta nili dong ko ano de la tum ta kam nang klem dun lo nang cepaduk dun lo Sitame non ke neli chini lo je non ke buche latum pan chini dak lo neli hutu raso si latum ke man det lo je latum longle encroachment ji la an je nang patik dar dun ji uke neli chini ne bon sita non ke chini dak lo je Simeon la pen ke violet bepi la hai atum si neli pan dak nang ke patik dar dun hala Nirmal Kumar T state anat Belek heje halatum council pen ko ana hajar along le lone chiri pharo krener kep an along le pidet halatum manake padidar dun thekthesi pu neli nat neli Karbi pi neli hemepi ningan kretrok si an neli ko ano ne ke chipaduk neli nat si non ke imit hanga munisi neli dong nang ke chirap dun amunisi non abang ke latum si urtan neli phan ahutu rason si nangman detlo la si nona bangke Simeon violet bepi atum ta nili dong nang ki chimilai je phan nili dong ke wang je phan si nili chuning ri lo je la nili munit kam klem hada ke dam organization atum nang ki chipaduk du atum an sitame la hai atum phan areng ahu ke paso tam ke palong la hai bangke nili chichak che la pensi mo ke wang je arni sitame je la somsi nang ke dus mon alang ba la somsi nili phan nili lad nili munit aptu ma phan nang ke ther nang ke ha alang pulote la Simeon ke ase aro bang ke adai chem nang po je la tum areng ke pas soji ahu ke pas soji lam kang tang pen nang chimilai le pen si la tum la son thak si choklem bo malang pulote la bang ke henodak po la sineli kadu ko be phanda chuning ri lo halada Karbi atum ko ano ne haladak non encroachment ki do anatum phan sita meneli chuning ri lo je neli men ompuing tipi je la so long nang chimili dun ji phan si neli chuning ri lo dak wang nang po neli phan ilitum Karbi khai dak kadu ko beta neli phan nang chirap dun pet pen si ilitum kit la Karbi ang long along de ilitum ki chirai dun thek ye phan si neli kadu ko be phan da chuning ri lo কিবা বিখা কম দলো হাজার থং কে no 3000 আচ্ছা লা বাংসো লং লেগেন তে নাংলি লান মাতে লং
kalang lo neli adiman ke lake Lahore Nirmal Kumar Tea Estate board side ta lake neli men neli long le lasi neli ke long vek nang ji pusi neli bang ke adiman no lake ke nona bang ke Simeon ake se puki puda ma bang ke je Thompson rongpi lai chaning leng la tung doko ka joine si neli bang ke Simeon ake se aro ko bang ke neli puda nang kok lo lasi Thompson na pansita neli tuning riglo laicha na pansita neli tuning riglo je neli nu de hemepi nelu ni nu da Karbi pi neli pining pen ningkan kret rock si neli gas cheda ne lo neli long la sona pa di stap tunjia ba ke neli ke kroi kre la si apran ko son si na ke cherap tunji ma la son si non ba na cherap dunang po la son na hutur along ba ke son aning abang ke alang tung gedo ke hino la si non neli dong si nang cherap unang po ili tung klem rap berji phamsi neli tuning ri lo la tung bangta alam ki gedo po bangela ke hok lo je 2016 to November 29 ar ni si la ke Dhonesor Inti Joint Secretary Revenue jas ki do po mo si la ke nang thak dak lo amasi neli je secretary da pulo je la ke banga higher authority pen bangke thegi ding alam lo ni la bangke nang lita thang objection ta la ke nang lita pin edet po la si ke the ding alam arju nang kok pu pusi neli phanang ki pu join ne si ne dia bangke kroi du nang kok neli hin pa na bangke neli ke che don nun te je la ke neli men la ke neli se honors neli long ne neli phelang binong la si ne dia bangke pede phan bangke neli hin pa bangke pe the pusi neli di man lo konan pi Thompson rongpi ompuing tipi ke dalar pusi neli phanang ki pu sitame neli ladak dalar kali neli longde neli phelang neli honors Lahore Nirmal Kumar Tea Estate lake neli longde lo la si neli ke neli methanga kam si ke chiklem neli ke dalar kali pele along ne thanga milam neli ne thang ta ve ne kaching ki ne thang ta ve je ne national highway tang ka ta ne long onde la ne high court pen ne ta dak stay order ne li che wan de dan ta council sor illegal pen si la phan payment pidet ne li phan la ana ke oi na la ana ke chene anta KSA atum la Simeon aro je Thompson rongpi pu ne li phan dalar punang ki pu bangke ne li ta ne li ning oi na la so bangke ne li long ajat noi ne li long ne li phanang than fek nai la so la ma bangke la si ne li phan dalar punang ki pu a join ne ke kopi si neli dalar ke chuklem ma la so approve apromana bangke neli phanang pi vek nai neli phanang paklang vek nang ji la pen ke neli a hok alam si ke ning ji neli long le binong neli phelang binong la si neli non aroso hemepi Karbi pi la si neli ningkan kret truck anta neli ka chi song neli long documents do add a join si ampe neli la so long le neli long vek nang ji neli dalar takali ja takali pele pen neli ja mili ta ve la si la so Thompson rongpi neli phanangan la so nangkar bo ka bangke neli che chak chi dipu pen belta pangda pon Elvin Timung lapente phelangpi pen cherap che todun star honteron News 24 Karbi Anglong rongkhang constituency ka par chengdiri lindok rong perong arab tuwar ke no parpi gajot kacheleng kisungna BJP सरकार mate non kachari bom a सरकार के चिंगथुर olopusi alangli tumahin pen ningje pon bom bonta Karbi Anglong ko anma kachingthur theke thekpon long bom lum lasi lakha phorongkhang constituency ka parlo chengbiri lindok rong piarat non antak towar ka bia jok kedam kebang kisung chechak nang bom lang pusi cherok tokarara tumpen ningje pon lasi padel de pinpen Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram ronghang pendang lo ke theke dingatum aphan kachuning ripon ke padel de pinpen hala bangso araratum kisung ke pajok dunjia phan chuning ripon lupota cherok to araratum pen ningje pon dongka mukam pen birta pangda pon Robinson Rongpi News 24 Karbi Anglong rat cycling bang jem phangcho rongthong ke teng pe jok hadagararatum kachuru kapajer pon lakhang ko rapon nilip MSC constituency kaparlo richumili arlo rong thomara da phan kedam ke bangi phai tripli arni rat asai pu mate social worker James phangcho aning ke mepen langteng ke teng jia phana hukum ki pia teng pen pini langteng ke teng asai ke pachur pon ahut chun teron arong asar kangbura teron lapen ke ongdung rong thomara ratum kachuru pajer pon lasi rada sai pu aning ke me nai lapen terong ki duk kelak arara phan nangka ching honai
kiri langso kang nek phangcho arong amekar James phangcho phan ninga klong pen kachuro pajir pon lasi nilitum lapo an kisung langka ve kaning ri ke hangjo aporohut nilituma phan alang limena akhia dat pen nilituma phan nangkerap thegapot nilitum rong thomarat hoipen kachuro kurwang tu pajir pon lasi nilituma kisung ahut nangkerap abang aphan nilituma kaista tingni uni pusi hadagararatum ningje pon mate kachuro pajir pon Nilipen berita panggapon Anilson Rongpar News.News Karbi Anglong. Jem phangcho apiha ya phon alang li nilitum chun teron arat mate lada bukhong teron arat mate sarpo teron arat aphan apidu ka kisung chini pen mate la chiti ki claim dia aphan alang li langa kinang ji aphan akisung akiduk nang chini dun pen alang li lada nilitum aphan lang teng ji aphan alang li hin pen nilitum aphan masabavet teta tangka nilitum phan nang rapon lo la pen pini nilitum dak ningarong buhong pen si la so lang ke long ji aphan matik chiti ki claim long ji aphan lang ke teng long pen pot dak te bok het ituma korte lo jem phangcho alang li phan lang ke teng long pot suri akiro pilo lapen am so se alang likaya che the piding nang lapen a family long am so se arna ma hir jume pidona alang li phan nilitum rong thomarat pen kurwang thu akiro pilo kardom lan hanlo Singhasan constituency kapalo Mohon Phangcho arong amekar deben be usukang hu ke koi apathak pini ame thanga hem along lamkla kachipipo Phangcho arong amekar deben be lapente marsi tok bupi ame thanga hem along usukang hu lamki apathak phirang kyang no lamkla kachipi asai dengpo Kiramtang ningkan surhini rak presir cap aningkan edition tisu lapente homsira terang pi asopo sarsinot tisu aphan chojordet kalita apran endet pu akoi kipi ke angkur kabia lampusi alang lihitu mahinpen ninjepom manja pen berta pangdakpon sonjit tisu News.News Karbi Anglong 2019 July cheklo malomno la soki pura hot je nilike ladake lason bubang hoso chini ni ao suhan bang la tusohemo suhan bang mane nilita hola sot lage tusohemo so buchini ne has tami nili karbi bazar karbi sankor market long theklong lo ladak la tipi so potumang ke bahini skuti pen manglo ao so bang choili chot hills academy english high school apsine ka la tumang te nebun cheklo amasi koloko paisa banoi pusigi hari amane libang mathalo hari chalo la so sumar tumke polam na amasi chalo kana tumke puning kidun lo ama eni pu bang peni ka chonghunang koilogi kupi paisa lo pulo au sumar tumke eni nu hemdam po pusina pu ha paisa bang endun lo au so bang choilir se ching choi hola bang dam juilo so bang la kote ti dum bang scooty chum lok lo hem che bang juilo ano so paisa kenon ke la so paisa bang ke pharo pho alu la pu athui ben si ke endu kwan tong ni lita hisab unde Paisa bang masih kahu la dak pen ing hu pon lo pu afit bang ke la tipi tum bang biota nang pilo lason nang thekdun lo ma o ni thekdun lo ke alangi thona arjulo ponalo nang tume so thai ma be mani tumke nagaland ke dam dimapur si dam polam la hai amasi ni bang ni tum ni bang we fit almari sabi ing hu joglo amasi paisa la son lo masi ni li bang ke au son bang ke san karbi sankor market long si theklong lo au so bang cheka thu ji lo la pulang ber nap si ki het la pen la tipi tuma somar bahni ong kiri tumang ke sarkiri tumang ke hem che bang ji lo asi ni li bang lam klari pidun kang tung bang la lo khola suhut ni li bang thekdun long lo engke lat pualang ithane kidnapping case bang si ke bo kidnapping case plo tang ke alang ni tume hem ave nagaland sidam juhela suhut ke beha bepar selang ni tum ke claim po ente la alang ni tum hem ave au sumar tum ke lada ko sumar pen hola so paisa ka hube go sumar tum ke chekak rabo hola dak nili mane asap so sitor ko pasai yang thekdun long lo te lage ko sono lage kidnapping ta galilo au so si kang hu pono bachi phire si konane ka juilo lage lamelo nili bang sini dum ke Cukup. Suri pokke ba paisa nang pinangi pupen lang tu bang lo la pen ke envelope long si paisa tham nang ji la pen ke nang pijoi tu pusi thana anang hang lo itu pan dun lo masih paisa kipi thek thek pen jo lang tu pinyan ta kes pa ji la se also bangke di tum long bangke pangbucok ma pathi lo bangke di tum la sola bangke ahok kali di tum choklem long de la bangke kan ni tu si choklem long baik pusan de pini tum rong adu long le lo la pen ke ni tum pini jel se tu pu
Istilah kerja adalah mendalam. Akes kita Pini berita langsung tu niglo dome thakme kardon.